Ayan, papakain ako ng isda. Tignan nyo kung gaano kapal. Dami yan. Oh. Oh. Ayun, laki oh. Oh. Ayun oh. Grabe. Oh. Eh. Tingnan nyo. Oo. Kadami. Ganda kapal isda. Oh. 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 Dami. Oras na pagkain nila ngayon. Dami. Oh, sige. Pait. Tilapia oh. Kapal. Oh. Makakahuli ka na kahit hindi mo na. Oh. Oh. Ay, dami mo. Yeah.